ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna uksari mayangni mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Sanarembi season 2 Tarengleibi gi nifumari subu saruk ado puduna laksari wari asi kari oirkpa kari thorakpa habado haugjik mayam pune taminaraga khangminarasi Mangisu anirak ahumlak yopak ado tawramlaga mahaki pambum sayang sing ado amasung sagolna kauram-bagi mathabak mapa adusu amuk saina phauba horakli sauning khibana arubigi wahai aduda hena yopak ado tawramba sang adudagi khangen henjena tawrubani yopak ado khudang aduna haigatpa ngamkhidri warubina hairei kaidoragi tamangi mangina ngamdre he warubi thabaksi yamna akanba saina ama phaurakli warubina sagolna kaukiba aduna soidana oigani ita arubi nangi matang matam sana haini hairo khangdaba wahising aduna haujikti kari sare pharini taha na tawdrabasu tamna adumak tawba yaba aduda arubina hairei hairuba aigi iral oizaragi asi hairaga arubi ado wa makha tarakhidri asumna mangi adu chaina khangningaida warubina mahaki mahut marin sinduna yo tawba horakli warubisu amamba aing asigi khudong saba lahodaba yadi safu asi lahodaba yadi khali pukri manung aduda lairiba laiji ising adudi pukri adugi lairai mapal aduda asum kanna yaisin bahorakli aduga jor habagi saum sing ado pukri adugi ising ado thok nombadawna tawba horakli adumna jwar harakpadagi makhoi pukri gi lairai mapal aduda leplambadagi famthakri adubu warubi adudi leptana lei mangidi thabak adugana baga karino haifam khangdri jwarga hajilakpaga kokchawi kari leibak aduda famthakri arubi su mangibu senaduna leiri adumak famthakri adubu jwar habaga sanglamdi warubi ado masa aduda yopak pairaga adumak sab leplambadagi leipung mapa aduda tawba horakli arubina hairei ita warubi nangbu amuk tusindanako sare hauba amuk tari nangi yoto kona tawro warubi arubina hairiba ado manada fawba hapide apambagi mayaina mahaki yopak ado tawnaba hotnari arubi adu warubigi mataw aduda yamna sauninglakli aduga asumna hairei ho thawna phabi maitai chanu saranu kanaroi matang sida saraido amuk hauduna napunji chuppa ado lenba tare habani asumna makhoi masin ado yuar haba marak aduda lele pokri gi laiji ising ado marakta tapna asumak wangkhalakli ising adu asum lairai adudagi khongpa leiba adomda hajilakli ising aduna haujikti turel gi marik pikpigumna akoiba aduda leipung mapa aduda yaunaba senselakli adumna ising senselakpa aduda makhoi ahum ado amaga yengnei karaidagi isingno asumna hainei pukri laiji ising aduna yosabni yot ubagumna naptoigi hotnabagumna lairai mapal aduda lairama makhoi ahum ado akanba saum amaga loina tuna pukri manung aduda chingsinba horakli mitna kuppada makhoi ahum ado laiji irol nung aduda puthakri makhoi ahum ado pukri gi laiji irol nung adudagi atopa lairai mapal amada punna fawgalakli makhoi ahumna fawgalakliba mapa ado imphal torengi torban ipangi hiden mata faba amada fawgalakli nongmudol mabu temsingna nongmudol thajana masek mangal naina thoi arubina hairei tamagi kaidano aikhoina leirisibo as aide kok tungawida pukri mapal da leiramlaga torel sangjau mapal asida mataw karamnano warubina amu hairei aina haidra khuti famni aikhoigidi yaibi chapu lawul lapra haibagu torel sangjau mapal asida arubi warubi ado makhoi anina haidibasing ado magi gi masa aduda amada sanglamdi mahaki mapa angautona hairamba wari sing ado ngasigi mikup asida amamtang oina nakong singja yaina ningsinglakli angautona asumna mangibu yengtuna haikhiba ado ipagi bango kumam chawren hairiba nipa si araiba nipa amadi natti lai hangtaktagi hauna
mahaki yumpham asi matik yamna lei kuma mingkhol asida pukri mari leirami kumam pukri mari adugi manungda ahum amadi phumjinkhri adubu lemhauriba mamang thangba pukri leipung ama leiriba ado madugi pukri adugi laiji ising adu loktak maril thangjing laikol pukri asida sunattana kangla manungda leiba lai pukri nungjeng pukri iroi loibada imphal turelgi Mongbahanba hidengi leirai mata fabasu phaunabani ko aishu khangde chawren haibani chawrengi mapa mapu singna hinglingegi matamda hairambani hadu nei pagi bungo kumangi mamang thangba pukri asi araiba pukri natti maihawlwaldagi hauna sagonaraktuna lakpa pukri amani pukri asigi sayawari na malang taibangi puya latam kayagi haurakfamni thijiliba makai humjiliba makai kanabagi kanaba ngaktani angau to na hairamba sing ado ningsingba kaubu mahakna mangigi lutong aduda changkhrabada wakhal loksing oiri adumna wakhal tawduna leiruraga loinamak haidrabasu makoi anigi nungsathiba adu khara fanaba makoina leiriba asi imphal turelgi mapalni hairi aduga pukri aduga faunaba iramni hairi warubi arobi makoi ani ado mathabak yairi asuk matik leiba mamang pukri asi khalli makoi ahumna setliba sarai pijolado sotlambadagi mikuk kharagi manungda loinamak kangkhri turel sangjau mapal aduda nungsitna liri setli makoi ahum ado leirai mapal adudagi akoiba aduda koisa chatpa horakli karaidana kari leige haiduna chatkhai chatluraga imphal turelgi changjau mapal aduda umanglen asukpa uwatana pik thana hoba makoi ahum ado thengnari umanglen asigi manungda Lainingthou Mongbahanba mahaki masaikolni umanglen asida hauriba upal mawng matau sing asi ubada khangba hiba mayom mangidi khangba ngamli makoina leiriba mafam asi Lainingthou Mongbahanbagi masaikolni haiba nasi Khaningthou Mongbahanba laloi khanba marombi khoimom lairema haunu han loitongku loitang han yanhong khonganga singpak maitaika satum changanga hongnet chongnet ka mera modenga nasung lalanga langhaibi konglen mingam babu kaino hunbibu lumnaba ipak mana mangphau thabadi manbi saklei kaurel lengbasan masan sera kong thinu phaman mukna haimai son manbi amubu kaurel singoi bana tekpi samlen pandagi marem kawum mingnai bana fana ok singu magi masaikolgi maramda mangina warubi amadi arubi mafamda loinamak hairi mangina hairiba sing adu taraga arubina hairi ta mangi aina amaibi silon chatlingaida aigisu aigi ima guruna Lainingthou Mongbahanbagi wari kaya amasu tutenglon ukak latha tutaurol kauba puya ahumdagi Lainingthou mahaki mari leinaba wari kaya amasu libirami mahakti turel maril tauba laini aduna soidana pat pukri kayadagi iram khonglamsi soidna samnaramgani aduna oirambatai kumam ingkholgi matik leiba laigi pukri yasiga mahaki iram khonglamsiga mari leinariba asi adubuta mangi Lainingthou mahaki hiden asidagi aikhoina karino oija oithak phangadaba asi aikhoina asam tau leirabadi ariembada matam sumanglagani yaibi sapu adu fangdoi mansilaktreda warubina amu hairi aidi waga amata ngangngreda tai onaba thausin mayam asina ona tainaraga leiri ko kase uru leiri ta mangi hanaba tawrisiba kaidogdoino turel mapal asida aikhoina leiriba asina imphal turena hairabadi moirang tana kamaina satoino as aidi kidum kiri mangina hairi pakat kanuni warubi kaisu tawroi aikhoi hanagi kumangi pukri aduda amuk hanjinba yagani nungsa thiruganu pukri lai jaduna aikhoi bu mafam basi tana purakliba si maram amadi soidana laigani maram adu thidoklaga hannaba tawsi yaibi sapu adu magi oiragana aidi ngasi asi kaya thajadeda nongma amuk hotnaduna yengasi yaibi sapu asidi toknabu thamkisi mafam masidagi hauna aikhoina kanaba yaba
ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯇꯥꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯈꯪꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯣꯡꯕꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯇꯥ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯣꯡꯕꯥꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯤꯡꯉꯥ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯥ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅꯤ. ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ 33 ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯣꯡꯕꯥꯍꯟꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ. ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕꯁꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ, ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯊꯤꯖꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯝꯖꯤꯟꯒꯤ ꯈꯜꯂꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯐꯪꯅꯕ ꯇꯥꯜꯂꯒꯤ ꯅꯤꯡꯂꯕ ꯂꯣꯏꯅꯗꯤ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯛꯂꯝꯃꯁꯤ ꯂꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯇꯟꯅꯕꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯁꯤ. ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯏꯇꯥ ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯈꯨꯌꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯅꯣꯡꯕꯥꯂꯣꯟ ꯅꯣꯡꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯄꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯇꯥꯎꯊꯤꯡꯃꯥꯡ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯥꯠꯅꯈꯤ. ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕꯥꯍꯟꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯂꯦꯟꯗ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯇꯥꯎꯊꯤꯡꯃꯥꯡꯒ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗꯅ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ. ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯇꯥꯎꯊꯤꯡꯃꯥꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤ. ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯤꯜ ꯀꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯅꯧ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯍꯟꯈꯤꯌꯦ. ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯁꯖꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯋꯥꯍꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯈꯧꯖꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯆꯩ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯈꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ, ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ, ꯁꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯝꯄꯣꯡ ꯂꯩꯅꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯦ, ꯊꯑꯣꯏ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗꯦ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯥ ꯁꯨꯔꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯋꯥ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯊꯤꯕ ꯃꯤꯆꯩ ꯊꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯐꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯅꯤꯡꯄꯣꯝꯂꯗꯣ. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯨꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯧ ꯄꯦꯟꯅ ꯊꯛꯏ. ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩꯅ ꯅꯣꯡꯒꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯡꯕꯥꯍꯟꯕ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ. ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯤꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯇꯨꯇꯦꯡꯂꯣꯟ ꯀꯧꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯂꯥꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯨꯗꯤ ꯂꯨꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯀꯪꯂꯩ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯁꯤ. ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ. ꯑꯔꯨ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏ ꯏꯄꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ. ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏꯀꯣ. ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥ ꯑꯔꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯉꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯧꯅ ꯉꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯑꯣꯡ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯟꯈꯤꯗꯧꯒ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯀꯣ. ꯑꯁ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ
adumak tumina tawo. Aigi isada ahongba leiti. Aidi arubini, luda lubi arubi. Laida bini aidi. Saitik ama pairaga, aigi arubasi, ongesu natik nate. Asumna makoy ahum ado, wari sana na lakpana. Mongbahanba umanglen adugi manungda makoy ahum ado, changsilakli. Mongbahanba umanglen nasigi manungda, layba, lay oiba, aruba mafamsing ado, yaurakli. Kha khong, lai khong, marong khong, ahum asigi itinfam oibada nattana, pumsay kong haituna, kong ba yirong mapal fangbada, kinki, nungoibi, yauraibi, ani amadi, khagi, tumit, pasa phauki, mayna waina tang samtharakpana, poiray maitay libak asigi, singi amadi, tamgi sarukta, ipa ipo hangtaktagi, laifam tinfam kayama, kubam yaduna layri. Mongbahanba umangasigi manungda, atinga sidabagi, pothapung amasu, pauktak Meerel Gi makha pangnalay. Mafam masida malem laisiem ngaigi, Imphal Turelda atinga sidabana, Kauril sangi masak ontuna, tautharakiba mafamni. Makoy ahum ado, laifam tinfam adomda adumak uri wari marak aduda, mangina mang thaduna satli, aduga satna, wari wakong kaya ama dirammi, mangina arubi amadi warubi yengtuna, asumna hairi. Singu koyum Lainingthou, Mongbahanbagi, laifam lenasi, yamna luba laifam leni. Laipaki achauba wathok yamlak abada, laibak ningthauna mafam setrabada, laifam asida amaiba amaibina, haitha laitha tamtuna, irat sawan kattuna, khoirum labadi, laibak ingna tapna, ningthau adu mafam setna, panba ngami haina thajanai. Warubina amu hairi. Adu oiragana aikhoigisu ningba thungnaba, tawdri, yaipuba hangoi, yaibi sapu ahum asi phangnaba, mafam asida thawni jarasira, pak phangdaba tanjasu natti, mikup asida kanaba lahona fanida, aikhoi ahumsu masek mangal naiba, hiyai senaba. Arubina amu hairi. Tamangi, ita warubina hairisi, yamna summi khali aidi, mafam asida ngasaidigi koija satuna laibada, awaba ama oiri, ngaihaksu awa pothanaba, aikhoigisu ningba thungnaba, Lainingthou mahakpu thawni jaduna yengsira. Kanana khangani, Lainingthou mahakna aikhoi ahumgi itausi nungaitraduna, ningliba asi thungjaro haiduna, bor pithoraklabadi. Mangina amu hairi. Lainabu adumna tawbiraklabadi phaini. Ado aidi kaya thajadida. Aikhoina nahan ngai, afaba kanaba thabak amatadi tawkidi. Irai lainadi hekta pirakloi. Adubu hoi nakhoina hairabanina, laimabu taiduna yengasi. Warubi amasung arubigi thawinsenna, nupi anigi khudombi aduda mangi adu ungkhrabada, maikai ngauraba telanka gumli, afa fata khantauda, Lainingthou Mongbahanba mabu, tairagi, thawni parai setlagi, mahakpu kaunaba laiwa ado sijinnaragi khalli. Aduba manglam chatta mahakna lokta kumduna ibudo pakhangba ado kauruba matamda, mayada khambi maibul hauduna talakhiba ado. Asida sunattana, wangu tamphalairimbi imagi masaikolda hi tongduna setlaga, ima mahaki maringi pamlauda hauba, singe lairang lasingdagi putokpa, lang ado Tarengleibi tawduna kumam Sanarembi ado kauge khankiba ado, Lairembi mahakna thina saiduna talakhiba ado ningsingai. Ngasigi ahing asina Lainingthou Mongbahanba mahakna amuk kaidorappa khalli, sarang khoirangnaba pumnamak adu thadoktuna, haujikti laining parai setki khan, athengba ahing aduda Mongbahanba Lainingthou mahakpu kaurakli. Kuru khudak kun, khubak changjau tara lonatuna, umanglen adugi nongpok thangba maikai aduda, mamai ado onsinduna, mamit ani ado chena uisinduna, Lainingthou Mongbahanba mahakpu kauba horakli. Masil aduda asumna hairi. He singu khoyum Lainingthou, tengban basibu sembi sabiduna, apok sada laihui mathang sembirakpa, Lainingthou snamahi, sakhaba, umanglen mapan haibadi, muwa kol, luwai kol, sakha kol, Mongbakol, Yumoy kol, Taurang kol, Yai kol,
Nafum Kol, Laitin Kol, Umanglen Mapal asigi manungda amagi thauda thausilliba Mongbahanba khoyum Lainingthou ngasi korau nong maina wai tangna samtharakpana ipa laidi ahakpani ipu laidi arubani haiduna nadairam taibang oibana khubak sanjau tara setna lonatuna singun natik sakchariye khoyum natik saithajariye ashumne hek haibaga kau amana asukpa umanglen adugi manungdagi khonglai kau aduna adumna khonglakpa aduda uwasing ado leng satli nungsitti amata sitpanati leibak nikpadawna thagi mangal thaballak aduda umang adugi manungda ngaurok ngauba fajakraba kau ama masi ani ado chirong long kau adugi mamai ado kaigi mamai oina pan akiba fonglaba maya aduna tangzilingi marai tingthoraklaga khongtuna makoi ahumna leiriba aduda mitmang maktada leplari saukraba laigi oiba akiba fonglaba kau adu ubada makoi ahum adudi masasing ado sing khaibadawna nikli kibana masa pumba ado makoi ahum ado thak thang nikli warubin hairi tamangi nangi lairondo onara mali lai kau hairaga kau ama oine lakli as aidi pelabani nangna tawthorakpa thabak asimako warubigi haini hairoi khangdaba ningak pada ngangba adu taraga mangi mamaida nattena manakong ani ado ngangsela e masa ado sauningbana makut ado khudum singlabani ngasaina nupa oiramlabadi singsai phamsi kairadabani khalli adubu nupi phuba haibasi afaba thabak abadi natti haituna masa mathanta fathajai asawa pumba ado warubigi wahai aduna mangi adudi maigi singumna pokhaigadabagi ngaiduna leiri haibadi arubidi khanglammi arubina warubi ado chaithatli arubina hairi o warubi haibi tan kaibi asibu tamangi naro mirol thungdabi khangdena haipa saradu kau asina makong maring halisibu aikhoi romda tanarakadabu malibo mangina amu hairi arubi asidi selawna phadoi mansilai kadomdanu sinduisibo kaukse mawong ama sembala asumna hainaringai tanja aduda kau angauba aduna sabtra amaga loinana makoi ahum adu yenglaga ngarang ngangba horakli kau adu khongpham semlakli makoi ahum adu tanagadabagi haina kau aduna makoi ahum aduna leiriba maikei aduda masi aduna waigadoigi senselakli adumna tawba aduda makoi ahum ado kaiduna cheli thawai hingnaba warubina hairi hoi ma siba tari ai sibaga ngamkhiroiko ita rubi tamangi chelasilao makoi ahum adu mathong marang khangdana urak warak aduda thawai hingnaba koisin cheli kau aduna tunglomdagi waidoigi tanarakli mangina amu hairi warubi urak warak asida adum aikhoina senduna leirabadi aikoi soidana kau asigi makutta thawai thaba tari adugi mut toye laiji cheliba aikhoina phawalakliba hiden mapa aduda chentharo mangina haibagi matung inna makoi ahum ado torial sangjau mapal aduda chelambadagi ising kumlakli ising kumba horakpada kauren san aduna makoi ahum adu yenglaga asumna laurakli taibang mikhibong mitambal sa singu laibu sinaba natik natti nakoigi moirang thangjing mahakna nakoibu matik thokna laknaruso haituna Mongbahanba aigi hidenda purakhibani matam leiringai nasana nasabu chungthok saho sajatni chatsingado matam kaubi leirini madi kanabu sungaidabani yoti khurum tongba senja chasu paloinaba moirang thangjing mahakna nakoi ahum ado yengbiduna lakpani numit chingum kharate ngairabani nasana nasabu chungthok sahaudraba sendok sahaudraba kuiraroi thangjing magi seibi seithing ado phangadaba asumna hairaga kau adugi maya adudagi nungsit akanba ama turel laiji ipak iyai aduda makoina cheliba khongbal adomda kamlakli adumna kamlakpana imphal turel laiji ithak ado haurakli makoi ahum adu ising irei aduna putharaklega Sanarembi hoigi mamangi pukri leiriba adomda makoi ahum ado phawalakli
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯕ ꯐꯔꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯐꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯆꯐꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯁꯝꯅꯥꯗ ꯂꯤꯠꯄꯅꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯜꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯆꯐꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯁꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯐꯝ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯣꯟꯆꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯟꯇꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯝꯃꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯒ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯨꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯧꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯃꯆꯤ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯧ ꯇꯝꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯂꯧꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯅꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯈꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯍꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯅꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯅꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯆꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯋꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯜꯂꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯕꯣꯔꯣꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 94 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯣ
Mathanggi numitta mayam punna ngaiminarasi.